Ziwanê xo Zazakî vîra mekerî, ziwanê şima rêyê şima wo, ziwanê şima roşnîya şima wo. Yew qeflo aktîvîst pê enê sloganon qandê vînbîyayîşê Zazakî rê dîqetontiş Îstanbul id yew reyerşîyayîş tertîb kerd. Organîzasyon rî teberê memleket ra zî paşt dîya. Numayîşkeron semedê vînbîyayîş û pay vindertişê Zazakî muhîmîya neşirê televîzyonê Zazakî yo Zazakî Tesîr rî dîqet ont. Şarê ma, bonê ma, bêwayîr nîya. Îstanbul de yew qifleyê aktîvîstê Zazay semedê ziwanê Zazakî pawitiş û tornanê xo rê kiriştiş yew rayîrşîyayîş tertîb kerd. Zonê xo rê wayîr vejîme. Zonê ma royê ma o. Gerek ma reyna dewleta heqe bidero ma ke miletê ma mecbur bijero ke na zon reyna birewîyo, reyna bêro ra xo, reyna kewe bo. Eke zonê ma hîn berz bo reyna, coke ra. Faalîyet rê teberê memleket ra zî paşt dîya. Ma zî Almanya ra heta tîya ameyê. Ez bi xo Yönetim Kurulu üyesi yê de Çermikler Derneği ya. Zonê ma, şarê ma bêwayîr nîyo. Rayîrşîyayîş pê akerdişê pankartonê "Ziwanê xo Zazakî rê wayîr vecî, ziwanê xo nas bike, şar şima nas biko" dest pê kerd. Yew qifla aktîvîst semedê vînîbîyayîşê Zazakî rê hîş kaşkerdiş Îstanbul de rayîrşîyayîş tertîb kerd. Meş binê varayîşê varon de virazîya. Feqet onca zî îştirak zaf bi. Îştirakkarê dewlet ra televîzyon, radyo û ziwanê Zazakî rê wayîr vecîyayîş waştî. Ma yê bi ziwandê Zazakî ya televîzyon kanalî wazam, ziwanê Zazakî ya mekteban de wenden û nuşten wazam. Ma televîzyon wazenî, ma radyo wazenî. Inka uta ra yo sürü însan esto, nişti Zazakî qalî biki. Zazayî wazenê zey hemwelatîyonê bînan wayîrê heq bî û ziwanê Zazakî de qicanê xo rê bonderî dayîş wazenê. Ma ziwanê xo wazeme, ziwandê xo ser televîzyon wazeme, ziwandê xo ser eğitim ma yê wazeme. Qeçê ma xo vîra nêkerê. Ma yê zî na dewlete, ma yê zî vergî dan, ma yê zî eskerey keme. Çaq da o kêsa ma yê eynî sî wazeme, ne vêşî wazeme ne kemî. Organîzasyon meydanê Taksîm de pê ziwanê Zazakî û Tirkî wendişê eşqerayê medya qedîya. Zonê ma tanya ma wa, zonê ma roşta ma wa, her vas koka xo ser o rewno. Hetê UNESCO ra serra 2009 de Zazakî benateyê ziwanê vînîbîyayeyon de eşqera bîbî. Biz asimilasyona uğradık ama yine de aslımızı inkar etmiyoruz. Aslımız Zaza'dır. Aslımıza dönmek istiyoruz. Bunu herkesin bilmesini isterim.